Don't you ever in your life let people from broken families, broken relationships make you believe rirhandzu na vukati, which is a marriage, is swilo swa overrated. Sweswo swa ku fashion wa fashion, it's a way of life. Hi leswi Xikwembu xi swi lavaka evanhwini. I nga pfuki ivi ashamed ku vi khi rhandza nuna wa wena. I nga pfuki ivi ashamed ku vi khi rhandza nsati wa wena. What is it? Because we live in a society that ridicules swilo leswi nga kahle these days. What is this? And the hansa sweswo Swi Dumile Swi Sweswo. Do you get what I'm saying? Hey, man, ha, hi mpfhuka va tekiwa, va mhani Chavalala. Va landzelela na nuna byaleni. Mhani Chavalala a nge le jele, mhani Chavalala i le vukatini, and she's married to her best friend. You take your best friend everywhere as a wife and as a husband. Nga Pfumeli vanhu va mi ndondometa thyaka tinghondweni. Swa ha ri kona sweswo swa hanya, rhandzu ra hanya vafo. And love is alive and kicking evuton'wini bya vanhu. What is this? Mi nga pfuki mpfumeli thyaka ra vanhu lava nga kurisiwangi kahle. People are just rubbing off their anger and frustrations ehenhla ka vanhu, making people believe crap that is no longer there. Swi Dumile Swi Sweswo. Rhandzana vavasati va n'wina, rhandzana vavanuna va n'wina. Be loyal to your man, be loyal to your husband. Kahle swa mi vulavuli yini kwalaho? I know what no hemba mi sweswi ni nga ku swi vulavulela ni vulavulela ti-views. Thank you for subscribing. Danke. Na tsundzuku na vanhu kuyeni.